الحمد لله. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدخلنا الجنة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة تدخلنا الشفاعة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه. Pujoe saboh keugiatan nyang wajéb geutanyoe lakukan, begitu pula dengan bersyukur. Kemudian salawat juga merupakan saboh keugiatan nyang geutanyoe lakukan untuk mendapatkan hubungan baik dengan kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim kepada Yang Mulia Abu Imam Syik, kepada panitia masjid, remaja masjid, bilal masjid, pengatur khatib, donatur-donatur masjid, khususnya gurée-gurée nyang ka berhadir bak uroe nyang berbahagia nyoe, abu-abu, aduen-aduen, ayah-ayah. Insya Allah, sigohlom ulôn tuan baca dua rukun al-khutbah, ulang kaji bacut naseuhat menyangkut dengan tertipunya manusia, atau dalam bahasa Arab disebut dengan ghurur. Tertulis dalam kitab, ghurur adalah sukutun nafsi ila ma yuwafiqul hawa. Nyang geukheun ghurur adalah mengikuti oleh nyawa akan keinginan-keinginan hawa nafsunya, tertunduknya nyawa kepada keinginan hawa nafsunya, di mana keinginan hawa nafsu tidak pernah bagus, tetapi oleh sebuah nyawa telah mengikuti keinginannya, itu disebut dengan ghurur. Wa huwa nu'ani, ghurur itu terbagi dua. Yang pertama, ghurur ahlil kuffar, alladzina yashtaraul hayatad dunya bil akhirah. Yang pertama adalah ghurur ahli kafir. Mereka itu telah menjual akhiratnya demi mendapatkan dunianya. Jatah-jatah bahagia di akhirat, keturunan Nabi Adam jatah tamong syurga. Tapi lé kafé nyoe jibeuh han jitueng akhirat demi menikmati dunia. Mereka bukan tidak tahu bahwa dunia itu singkat. Akan tetapi, nyang hana diyakin lé awaknyan adalah na akhirat. Jadi, dilakée oleh nafsu awaknyan, dilakée oleh keinginan kafir adalah berbahagia-bahagia di dunia, bersedap-sedap di dunia, karena akhirat itu tidak ada. Jadi, tertipulah mereka, khalidina fiha, singoh hana teubiet-teubiet daripada neraka. Kemudian yang kedua, tertipunya ahlil mukminin yang maksiat kepada Allah. Ureuëng mukmin, ureuëng Islam juga tertipu sehingga mereka berbuat maksiat, berbuat ingkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhum man lam ya'mal ightiraran liwasi'ati afwillah. Sebahagian orang mukmin itu tidak berbuat kebaikan karena mereka tertipu dengan luasnya keampunan Allah. Keampunan Allah itu sangat luas. Hana salah. Keampunan Allah itu bukan hari ini saja. Benar. Tetapi menunda berbuat baik, menunda bertaubat, menunda-nunda meninggalkan perbuatan jahat karena menanti esok hari, menunggu waktu tahun depan, itu salah. Nyan tertipu. Karena ureuëng yang mencita-citakan berbuat baik tahun depan, tetapi belum memasuki pada permulaannya, itu bukan cita-cita namanya. Itu namanya tama'un madhmumun, tamak yang dihinakan, bulu yang dihinakan. Bah thon ukeue mantong lôn jak umrah. Bah thon ukeue mantong lôn meuseudeukah. Bah thon ukeue mantong lôn taubat. Nyan geupike lé ureuëng nyan, nyan ka cita-cita gét that. Padahai gohlom tamulai, nyan gohlom geukheun cita-cita, itu hanya tamak. Itu hanya tamak yang dicelakan. Jadi, tertipunya orang mukmin yang pertama dengan bak geuanggap Allah pajan mantong geuteurimong tobat tanyoe. Allah pajan mantong geutueng ibadah tanyoe. Kemudian yang kedua, i'timadan ala ta'ati abaihi, menunda-nunda berbuat baik, tidak menghentikan perbuatan jahat, tidak menyesali dan bertaubat, dikarenakan i'timadan ala ta'ati abaih, karena berpegang kepada bapaknya yang hebat, orang tuanya yang taat. Yah geuh ureuëng malém, yah geuh ureuëng gét, keturunan nek moyang geuh bagus, ureuëng dipandang dalam masyarakat, sehingga timoh saboh bisikan dalam hati. Itulah bisikan syaitaniyah, bisikan yang dibantu oleh syaitan. Peue timoh lam até? Ilôn adak hana kuseumayang sunat, hana meudaleh. Yah keuh ureuëng teuga ibadah. Lôn adak hana kuyak tuntut iéleumé, hana meudaleh. Yah keuh ureuëng seumeubeuet. Nyan bisikan-bisikan yang membuat kita tertipu. Naudzubillah. Padahai Allah Subhanahu wa Ta'ala na neupeugah lam Al-Quran, "Wakhsyau yauman la yajzi an walidihi, la yajzi waliduhu an waladih." Neupeugah lé Allah, singoh i padang mahsyar, tidak berfungsi pertolongan seorang ayah kepada anak. Singoh di padang mahsyar, tidak berfungsi pertolongan anak kepada ayah. Jadi, amalan ayah untuk ayah, amalan ayah untuk menyelamatkan ayah, kita seorang anak mesti mempunyai amalan sendiri. Singoh i padang mahsyar meuseu na sidroe aneuk teungoh tutong lam tarék uroe. Peue jeuet geujak sidroe ayah geujak beupayong? Han. Sidroe ayah singoh teungoh geumeulangue lam uroe tarék, teungoh geumeulangue inan i padang mahsyar, ijak aneuk ijak mat bak jaroe, "Ya ayah lam syeuruga." Hana keuseumpatan nyan. Silahkan kirém pahala keu ayah. Silahkan kirém pahala keu gurée. Silahkan berdoa keu aneuk. Teutapi han jeuet ikheun lé aneuk, "Lôn ka na ayah nyang ibadah." Itu tertipu. Kemudian yang ketiga, ightiraran likasratil ilmi. Tertipunya seseorang sehingga tidak mau beribadah, tidak mau beramal saleh, karena tertipu oleh banyak ilmu. Ilmu fiqah terhafal, ilmu tauhid menguasai, ilmu tasawuf rata kitab ka lheueh geubeuet. Yang terhafal itu adalah ilmu. Kemudian timbullah satu bisikan daripada syaitan. Syaitan membisikkannya melalui hawa nafsu. Peue ikheun kira-kira jih meunoe. Adak hana tajak jamaah lé sajan ureuëng nyan kon hana masalah. Nyang jak-jak jamaah Maghrib nyan kon ureuëng-ureuëng nyang hana ilmu. Nyang meuratéb-meuratéb nyan kon ureuëng-ureuëng tuha awai nyang hana panyang iéleumé. Nyoe payah tapeugét saboh pernyataan bahaya bak aneuëk-aneuëk tanyoe nyang sudah mulai mondok. Tapeugah bak jih, "Hai neuk, watée kawoe dari dayah bék hana kapeubuet amalan. Bék puas ikah ngon iéleumé nyan mantong." Na teuingat keu geukheun lé Rasulullah, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin." Ilmu yang tidak diamalkan bagaikan pohon kayu yang tidak berbuah. Kajak neuk kapeuramé masjid Maghrib. Kajak neuk kapeuramé masjid Suboh. Kajak neuk kajak ibadah, ka ibadah neuk ka ibadah, ka ibadah. Bék bangga deungon ilmu nyan, takot-takot jeuet kah sombong. Tapeugah bak aneuëk tanyoe, takot kah jeuet sombong neuk awai that. Iblis nyang geubri ilmu lé Allah. Bahkan iblis nyan nyang bernama Azazil nyan dibeuet bak Allah. Tapi watée geuyue sujud keupada Nabi Allah Adam, nyan keuh watée nyan timoh rasa bahwa ilmu itu lebih penting. Maka peue nyang irasa oleh Azazil geubalek nan lé Allah, "Iblis, ukhruj min jannati, teubiet daripada syeuruga lôn," bah lé Allah. Kemudian nyang keupeuet, tertipunya seorang manusia karena banyak taatnya, karena sudah banyak amal saleh. Ka lheueh geupeubuet ibadah, tarekat suluk umpama jih ka lheueh geutamong, tarekat khalwat ka lheueh geucok, tarekat Yasin ka na, tarekat Ayat Kursi ka na. Suatu saat na bisikan dalam hati. Ini yang perlu berhati-hati. Apa bisikan dalam hati? Meunyoe dumnoe ka lheueh kupeubuet ibadah, sang hana meudaleh adak kupeubuet maksiat. Yadhunnu annahu ahaqqun lil afwillah. Menyangka dalam hatinya ketika dia sudah banyak berbuat ibadah, menyangka bahwa Allah leubeh mudah bak geupeumeu'ah bila ipeubuet maksiat. Meuteu'oh sang-sang ka toe that ngon Allah, hana meudaleh lé peubuet maksiat. Barokon ka lheueh ibadah nyoe adak hana tabeudôh suboh sigoe-goe, hana peue-peue sabab ka dekat dengan Allah. Itu ghurur, itu tertipu. Dalam kitab Minhajul Abidin neuceritakan seorang wali Allah. Meunyoe ka geukheun wali Allah, kan ka tatu'oh bayang dumna tingkat ibadah geuh. Suatu saat, iblis menjelma sebagai seorang wanita. Nyan ban cara iblis menggoda wali Allah. Bukan dengan bisikan saja, kadang-kadang menampakkan. Ikheun lé ureueng inong nyang jelmaan iblis nyan, "Hai, kok treb ka neuibadah? Muploh thon ka neuduek lam guha, sampai meuneumeukawén han. Teuma sigoe neumeuzina kan hana pupuk. Sigoe neucok nikmat donya ka hana meudaléh. Eunteuk neutaubat bak Allah." Nyang geupeugét contoh lé Allah, geupeugét keu contoh bagi geutanyoe. Sejarah awai adalah contoh pelajaran keu geutanyoe. Geumeuzina. Lewat. Lewat godaan iblis itu lewat. Lulus. Geumeuzina. Lheueh geumeuzina, geupeuleumah lé Allah bahwa beutôi-beutôi Allah beungéh keu ureueng peubuet maksiet, walau ka muploh thon jipeubuet ibadah. Lumpuh. Wali Allah tersebut lumpuh tiba-tiba. Geutanyoe na cit teungku ureueng meuzina di gampông tanyoe, tapi hana lumpuh. Ureueng meunyoe ka geusayang that lé Allah, meubeuôk hana lé peubuet desya. Até geupeubuet desya, deuh laju. Nyan meunyoe ka geusayang that lé Allah, nyan ka geusayang that tanda jih. Kon watée geusayang lé Allah ka jeuet peubuet desya. Bahkan meunyoe ka geusayang lé Allah, beuôk mantong na desya, geunampakkan bukti marahnya. Mai teungku, geutanyoe na goe takubah seumayang suboh, hana goe meukurab teuh, nyan keuh geutanyoe jiôh. Hati, leubeh hati-hati lom. Bék tapike lé geutanyoe tatinggai seumayang suboh itu gratis. Bék tapike lé geutanyoe hana meununtut ilmu agama itu di posisi yang aman. Bék tapike lé geutanyoe na tamita péng rot nyang hana halal, tapike nyan geurestui lé Allah, bukti jih aneuk teuhantom sakét. Bukti jih moto teuhantom tutong. Kon meunan. "Sanastakhrijuhum wa hum la ya'lamun," geupeugah lé Allah. Na ureueng nyang geutipu lé Allah, watée peubuet maksiet hana geuthok-thok ih. Nyang geupeungeut nyan. Watée peubuet salah hana geuthok-thok lé Allah, nyan geupeungeut. Fir'aun 300 thon jipeubuet maksiet, hana geubi sakét lé Allah. 300 thon bermaksiat Fir'aun hana geutegur-tegur lé Allah, hingga dia berani mengatakan dirinya Tuhan. Watée peugah droe Tuhan, hana geuthok cit lé Allah. Pajan cit, sigoe lam laôt. Maté kafé, kondisi matinya mengenaskan. Treb buhu ih. Leubeh berhati-hati lom. Tapi meunyoe wali Allah, ureueng nyang ka geusayang lé Allah, beuôk geupeubuet desya, sigoe hana geuseumayang suboh, nyoe na tanda junteuk watée duha. Sigoe hana geuseumayang luho, watée asa ka meuri junteuk. Jadi, berhati-hatilah dengan bisikan-bisikan bila geutanyoe ka na banyak amal. Kemudian yang kelima, likasratil mali, karena banyak harta. Yadhunnu annahu fauqa ghairih. Nyang geupeugah bak kitab. Geupeugah lé ulama bak kitab, orang kaya, sebahagian orang kaya yang kayanya tertipu, yang tertipunya dengan kekayaannya, mereka itu menyangka bahwa dia sudah berada di atas orang lain. Ka beda. Sehingga hana peureulée lé taubat. Sehingga hana peureulée lé beribadah. Hana peureulée, hana peureulée, hana peureulée lé. Karena dia kaya. Nyan meunan rupanya bisikan geupeugah bak sebahagian orang kaya. Sehingga watée lôn tuan fahami, Ingat lôn san cuntoh jih meunoe. Meuseu tapakat ureuëng nyan, tapakat ureuëng kaya jak taseumayang taraweh. Han geujak, ikheun lé até geuh, "Boh labu lôn peugét nyan. Nyan boh labu meuseujid lôn peugét, peue payah seumayang taraweh lom." Takot meunan. Takot lagée nyan. Rupanya, watée tapeulajari meulalui ilmu tasawuf, ureuëng nyang geujok harta lé Allah na saboh keupuasan, na saboh keubahgiaan, sehingga sang-sang hana peureulée lé keu peue laén. Naudzubillah, tatakot-takot mereka itu melupakan kelebihan Allah yang telah diberikan kepadanya. Contoh Namrus. Namrus lheueh geupeugét keu raja lé Allah, watée nyan kheueh geulawa Nabi Ibrahim. Watée ka seb kaya Namrud, watée ka ramé teuntra Namrud, watée nyan kheueh dijak meudawa ngon Nabi Ibrahim, ipeugah droe, "Lôn kon Tuhan cit, lôn kon sama cit lagée Allah." Fir'aun pih meunan, Karun pih meunan, Haman pun lagée nyan. Di masa Rasulullah, Sa'labah pun lagée nyan. Sa'labah watée gohlom na gleue kaméng, Sa'labah watée gohlom kaya hana pre beurjamaah deungon Rasulullah. Watée le kaméng, seb ingon harta nyan lagée hi hana peureulée lé jamaah ngon Rasulullah. Dudoe meubak Jumaat hana geujak lé Sa'labah nyan. Dudoe meujakeuet han lé boh Sa'labah nyan. Nyan neukalon peungaroh keubahgiaan deungon harta. Teuma Nabi Allah Ibrahim kan cukup jai sit kaméng geuh. Le kaméng Nabi Ibrahim ngon Sa'labah. Nyan kheueh nyan contoh ureuëng kaya yang kekayaannya tidak di hati, yang dunia bukan di hati, dunia tidak dicari, cuman geujok lé Allah sebagai bonus. Hana hawa geuh keu kaya Nabi Allah Ibrahim, geujok sit lé Allah kaya nyan, hana masalah. Hana masalah deungon ibadah Nabi Allah Ibrahim. Nabi Daud hana hawa geuh keu kaya, hana geulakée meunjadi raja, tapi geujok cit lé Allah, hana masalah. Nabi Sulaiman, aneuëk daripada Nabi Allah Daud, geujok cit keurajaan lé Allah, geujok keukayaan, hana masalah. Abu-abu geutanyoe nyang taturi lé geutanyoe, ulama-ulama geutanyoe, lôn yakin hana hawa geuh keu kaya. Kon kaya nyang geumita watée geujak beuet phon, tapi geujok sit kaya lé Allah. Hana meudalée, takalon uroe nyoe beuliau geuék moto mewah, tapi hantom geukeubah seumayang sunah. Cukôp ramé ureuëng meuseudeukah keu ulama geutanyoe, tapi watée taundang jak seumeubeuet han geutulak. Han geukheun lôn ka seb, hana payah lé lôn seumeubeuet, ka seb ilôn harta. Memang kon kareuna harta ureuëng nyan geujak seumeubeuet. Jadi harta bék tahawa. Meunyoe ka geujok lé Allah, alhamdulillah. Meunyoe tahawa, contoh jih Sa'labah. Nyan Sa'labah hawa keu kaya. Yum doa bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, neumeudoa lôn beukaya." Nyan eu meunyoe ureuëng hawa keu kaya, bahaya. Bék hawa-hawa keu kaya. Ibadah laju, keureuja laju, geubi cit lé Allah, itu bonus taboh nan, bonus sehingga han meupeungaruh ngon ibadah geutanyoe nyang wajéb, han meupeungaruh ngon ibadah geutanyoe nyang sunat, han meupeungaruh gaya peugah haba watée ka kaya, han meupeungaruh gaya jak, han meupeungaruh gaya teumunyok ateueh gob watée ka kaya, nyan meunyoe kaya gét. Mudah-mudahan geutanyoe bék geutipu lé Allah. Mudah-mudahan geutanyoe bék rôh dalam bentuk-bentuk tipuan-tipuan tersebut. Banyak macam tipuan, walau hanya limong boh sagai ulôn tuan sampaikan uroe nyoe. Geutanyoe berharap kepada Allah, "Ya Allah, lindungilah saya Lindungilah anak-anak saya, murid-murid saya, dan masyarakat saya daripada tipu daya syaitan, daripada tipu daya ghurur, ya Allah yang Maha Bijaksana. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير مما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك ما استعاذك عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. ولذكر الله أكبر.